dàda ò lè jà ṣùgbọ́n ní àbúrò tó gbójú. Tí Yorùbá bá pa òwe yìí, kí ni ohun tí ó túmọ̀ sí? Wọ́n máa ń lo òwe yìí lọ́pọ̀lọpọ̀ ìgbà tí ipá èèyàn bá fẹ́ pin lórí nǹkan kan, àmọ́ tí èèyàn lé èèyàn kan tó lè bá ní ṣe láláì làágùn jìnnà. Dàda ò lè jà ṣùgbọ́n lábúrò tó gbójú. Ìtàn wo ló bí òwe yìí? Àbí ká ní ìtàn wo ló bí àkànlò èdè yìí lọ́yọ̀ọ́lé? Kábíyèsí kan wà lọ́yọ̀ọ́lé láyé ọjọ́sí. Aláàfin Àjàká lorúkọ rẹ̀. Aláàfin Àjàká, dàda àwúrú yalẹ̀ yagi oko ni. Àmọ́ Aláàfin Àjàká, Yorùbá a máa sọ wípé àìlọ́ba ká lójo. Kì í ṣe bí Aláàfin Àjàká o, nítorí Aláàfin Àjàká ò fẹ́ràn làásìgbò, kò fẹ́ràn wàhálà. Kẹ̀sì máa wò ó. Torí ìdí èyí ni ọba kan tí a mọ̀ sí Olówu bá ránṣẹ́ pa Aláàfin Àjàká. Ó ní, ìwọ Aláàfin, bó o bá fẹ́ kí n wá ṣí ọ nídìí lórí àpèrè àwọn baba ńlá bàbá rẹ, àfi kó o yáa fi àpèrè ọ̀hún lẹ̀ kí n tó dé o, torí ogun ń bọ̀. Aláàfin Àjàká ń gbọ̀n kíjokíjo, ó ti fẹ́ kúrò lórí oyè. Làwọn Ọ̀yọ́mèsì bá ní láéláé o, wọ́n pé bíríkótó, wọ́n pé bíríkòtò, wọ́n pé bíríkótó bíríkòtò bíríkótó, wọ́n bá ké pe àbúrò rẹ̀. Ǹjẹ́ ta làbúrò Aláàfin Àjàká? Ṣàngó ni. Ẹ sì mọ̀ pé Ṣàngó rèé, Ṣàngó ọkọ Ọya. Gbogbo ara kìkì ìjà ni Ṣàngó bá wò wípé eṣin tó bá fi ní pégi wíwọ́n là á wọ̀n pẹ̀lú ọwọ̀. Ṣàngó bá gbéra, ó dojú ogun, ló bá borí Olówu, ni wọ́n bá ń dá músò fún Ṣàngó nítorí ó ti borí ogun. Ìdí rèé tí Yorùbá fi máa ń pa á lówe pé dàda ò lè jà ṣùgbọ́n lábúrò tó gbójú. Gbọ́ mi, ṣó o lè jà? Ó lè jà. Ẹ ké sábúrò rẹ tó gbójú bíi Ṣàngó.